Ovo je zanimljivije. Odnesi Maj. Odnesi Maj. Well, tell me. Maknij se. So be thou anointed and consecrated king. O people, whom the Lord thy God hath given thee to govern, and of all your possessions, wherever they may be. And so, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, I crown you. Odnesi Maj. Odnesi Maj, Skaj. Skaj? Odnesi Maj. Neću. Ne treba ti, puj to. Ovi su grize. Neću se ovo. Ne grizi to. Ne. Evo ti. Ne. Moje ruke. Vičiš tako prljavu s moje ruke, Luka. Molim. Makni ju. Ne. Dosadno je tu. Samo mene sluša. Idi nam ne kažeš. Ajde.